sanani nai. Tini hinkhe ang live o phaikha. Norok ani thumbnail nugwi sawi mankha na ang bo kokno sana nai. Je Amit Shah ni je notification phaimani jotono saiman na, 30 din ni bisingo Bangladeshi ba Rohingya rokno India o, India ni jesuk kuna o phano tongthung, borokno naitugwi romwi borokni Bangladesh o rohornani. Ang Tripura ni ba, ang Tripura ni kokno sasinai. Buini jaga o chwng nugo, haya diba na, joto nukha bwle Bangladeshi rokno rom romwi rohorlaimani. Plus jodi nwng kharwi tongkha hinkhe, nwng nukjakya tongkha hinkhe, 3 lakh, 3 lakh da na 3.5 lakh fine. Hinkhe manjakha bo teisa ulta majra kotor wngnai. Phiya o jora ang chini Tripura uansuk naimani hinkhe hinkhe, o je phainai Bangladeshi rok, borok khe tongthokjak se wngna, tongthokjak se wngna. Bobono nugwi tongthoknani hinkhe bayapsong. Je Home Minister saklaimani yagulo phano se tabuk suk jora kuno mane step najakya. Hinkhe ba Bangladeshi rok ba uansuk tongkha na bwle? Amole chwng ma thangna palaliya tei. Chwng India hono ma tongsinai. O Tripura o tongnai rok hinkhe chwng Tripura o no ma tongsinai. Amo borok uansugo belai khuching tongkha na bayapsong hai se. Belai khuching tongkha na. Tamo khe abono twi kebo chai tongnai kos kwrwi. Main chai tongnai hinkhe hinkhe aro chini Tripura ni CM, chini borom gwnang Honorable Doctor Manik Saha. Abono twiwi bono bo bisi mane tai mane busy abono twiwi. Chwng rohorna nangnai. Amsuk kolom twi gama gama nukya bono hai se abono twiwi. Kwchang kwchang omo hai se nugo. Yang bini kwchang kwchang nukha hinkhe, o je Bangladeshi rok hinkhe borokni bwkhao taisa phan mano hai se. Maya da bayapsong, norok comment ni bisingtwi sala maya da. Sure mano. Tripura ni bupha hinkhe soba Doctor Manik Saha no bwle. O bupha chi kuno saya siring siring hinkhe, omorok phan manglak da. Sure manai hai da. Sure manai phan. Hinkhe obono twi no borok hinkhe betla khe tongthokjak wngna jora. Chwng ma thanglak, chwng ma tongsinai, chwngno twi kebo action nanai kwrwi, police prosason wngdi kebo nanai kwrwi. Chiriknai sob chirikba, tabuk kisa jaga je nukmani. O Tipra Motha hinai rok, je Tipra Motha no naislainai, je Tipra Motha bui bai naislaijaknai, bui bai hamya sajaknai, aborok simi no tabuk motamuti abono twi chirik tongmani nugo. Main hinkhe bobo chini Ramchandra Ghat ni MLA borom gwnang Sir Ranjit Debbarma. Abono twi belai kolom twi gamijak bo hai se. Belai kolom twi gamijak. Tamni kolom twi gamiya tongnai hino? Sale? Borok thang pai bikhe hinkhe je naidi je jaga agi jaga khali tongo. Kuno nok tangjakya, kuno borok kwrwi. O jaga phano borok tabuk kuplum, haiya da? Norokni ayang rogo bo tongna. Chini yango to tongo no tongo. Tabuk abo hinoi chini thani proof phunukdi hinkhe chwng tamo phunuknai ba? Phunukna to kwrwi. Phiya ba tongo hinoi chwng sawi mano. Phiya chwng khlai, kuno khlai maya hai se. Chini thani power kwrwi, phan kwrwi. Ang thangnai video, ani video bo saka. Bo omo hai jaga ni hinwi chwng sawi man tong phano, chwng bono sawi maya. Haiya da? Chini thani phan kwrwi, power kwrwi. Hinkhe naidi, tei kaisa chwng o jora Tripura o nukha media, je chini samung tangnai David Murasing, bo kaisa press meet khaimani, sangbadik rok bono kok sungmani, a jaga Bangladeshi hinwi word rok wnglaikha hinwi kwbangma kok banglaikha. Abono twi borok thanglaikha, borok FIR khlailaikha, tamo khlailaikha. Borok kha o subai si hedeng thango, bokhorok mane gambi thango naidi. O shobdo borok khnai se maya hai se. O shobdo khnakha hinkhe borok onek kichu borokni feel phaio. Bwkha bisingni, bahan bisingni, bwthwi bisingni, bekereng bisingni, joto bisingni phaio hai se borok. Hinkhe ang thaising samani abono o jora hinkhe borok sure tongthokjak. Sure tongthokjak hai se. Chwng ma thanglak, chwngno rwkhlainai kwrwi. Tripura ni bupha hinjaknai se siring. O Maharaja ni party rok tamo khai manani. Ahain chirikhok tongthung, ahain chirik tongthung, 30 din time rijak, 30 din ahain lai thanai, pai, par wng thanai, 30 din par wng thangkhe chwng ma tongnai, aborok ta kwbangma uansuklai tongthok laina borok. Karon ang o thangnai video samani hai, borok je India o phaimani ba Tripura o phaimani, borokni kwcharo to dalali tongo. Jesa khe bo dalali tongnai. Je nwng ano su rang ma rinai, nono ang jesa khe bo India o tubunai. Nono ang jesa khai bo Tripura o nini bagwi jaga rinai. Baksa bo phaio mamar bari, baksa bo phaio jethar bari, baksa bo phaio kakur bari, dadur bari, kakar bari, kwbangma bo saila kwrwi thas thangya. Aro tong tong. Nwng se aswk facility maya borok mano. Borok mano. Nini ration card nwng India ni borok phano nini ration card swnamjaya lewi tong mano. Phiya borokni ration card tongo. Borokni bank account tongo. Borokni Aadhaar tongo, PAN card tongo, voter ID card tongo, joto tongo. Tamo khlainai nwng? Tamo khlainai? Tabuk naidi tini thanglaio. Sipahijola district DM ni thani, district magistrate ni thani thanglaio. Abono samung dakti dakti doro doro chengrinani hinwi deputation rilaio, yapharlaio, kwbangma. Home Minister ji saklai rimani yagulo phano si chini borok hwnkhe khaisik laiwi, kaphra laiwi ma tonglaikho. DM ni thani, CM ni thani, tamni thani hinwi. Hinkhe abo kamo dang sino wngthothok hai ma tongya hai adana. Wngthothok hai ma tongya phano wngo. Bahai khe wngnai hinkhe ani uansukmani si do. Norok bo direct comment khai mano. Direct comment khai di. Ani uansukmani hinkhe bahai khe wng hinkhe o jorao chini Tripura o kwbangma ancholik party khainai tong. IPFT hindi, BJP, mane BJP to ancholik ya. Haiphano chini Tiprasa rok tong ble. Nini Tipra Motha hindi kwbangma kwrwi diba? 14-15 lakh Tiprasa abono twiwi jodi, abono twiwi jodi party no torjak ya oi, chair kutung no torjak ya oi, chini sir Biswaketu samani hai. Tiprasa ni bagwi fight khaitani nangkha hinkhe MLA ni seat lathi ri rohornai hai se. Teibo Tiprasa ni bagwi fight khainai. Omo hai hinwi joto Tiprasa jodi ang BJP khaio hinwi sak sak torjak ya oi, ang IPFT se khaio, ani guideline juda party ni, ani ang Tipra Motha se khaio, ani guideline juda, ang BJP khaio, ang CPM khaio, ani guideline juda, ani kuchukni power, kuchukni order maya sa ang abono twi khorang tisai miya. Abo hai hinwi tonglai kha hinkhe. Tabuk bwswk 70% Tripura o. 70% o ble. Chwng taisa khe tamno sisi chwng jotono sai manna. Bata o it swnamnai rok. Jotono sai mano. Kwchangmani jora hinkhe borok first phaibainai. Ta khe to watwi ni jora. Borok thang kwmai tongbai sai maya. Borokni nok boro, para boro, sawi maya. It swnam tong phailai. Buino power bo phunuk maya. Kok kotor bo sai maya. Iya khe pho pho rijaknai hai se. Nwng boroni phaikha thwi muru muru, nwng da aro kok kotor sanai hinwi rijaknai pa pa. Chwng bo same condition. Chwng tabuk 30%, chwng 30% no se chwng komorjak. 30% ni teibo jori tola phaikha hinkhe, obo ani dara, obo ani ma, obo ani baba, obo ani yong hinwi tei sinilai se manglak. O yong kaka mama hin sunglaina somoi kwrwi hai se. Buini gulam wngwi chanani. Sob somoi bui nogo busy. Gulam, bui bai lathi rijaknai. Sob bai bo. Norok kaham khe sai mano. Sob bai sale. Wansa. Buini borok Bangladeshi. Omorok baino. Hinkhe tamo wngkha nini jagao nwngno buini gulam. Tabukbo to gulam no. Tabuk khe boroni aswk malik ba chwng. Tabukbo gulam ta. Tabuk khe borok aswk lakh lakh taka, crore crore taka malik ba chwng. Tabukbo gulam no. Hinkhe amo chini Tiprasa rokno ang tabuk bisi saka hinkhe bo ang video o kwbangma borok comment khaio, "Nwng bisi sika, nwng bisi rwngkha." Ari sio rwngo hinoi samani ya. O sijak rungjak borok rok si rwngya. O sijak rungjak borok rok si rwngya. Divide khai tonglaio, party no torjak lai. Chwng to siya no, siya phano ang o phaltu badam niya, bakwas norokni nojoro, norokni nojoro ang kuno siya, buka, boka chuda hin phano ani kok bo kaisa le nangmani tongna hai se. Ang bo Tiprasa bwle, Tiprasa ani bahan bisingo ani thuio je choli tongmani hai, norok bo Tiprasa hwnkhe norok thuio bo same no choli tongnai hinwi ang uansugo. Hinkhe ani kok bo kaisa chukle nangmani tongna, ang bono uansugo ta. Hinkhe haini bagwino sa sao. Haini bagwino sa sao. O jora ang please koio ani video je nai tongnai okra rokno hinkhe ang khulumo. Cherai rokno ani sak soman rokno hinkhe ang chibai nao. Tei cherai rokno hinkhe kwbago hai se. Teibo chwng Tiprasa rok thansa, jeta thansa hinmani ang norokno saya je Tipra Motha o thangbai di joto hinwi. Nwng Tiprasa bo place o tongwi nini Tiprasa ni bagwi chirigwi kok sai mano. Nwng Tiprasa bo place o tongwi nini je tong kwrwi phan kari sigwi nwng nini dophano mwthangnani, nini hano kiphilwi nanani nwng phan khe samung tang man. O place chwng naitukna nangkha hai se. Abo se sao. Obo mane no chwng thansa wngkhai o place chwng mano. Chwng tabuk jodi 13-14 lakh Tiprasa jodi khorang baksa bai chirikha hinkhai, omo o sofa rok, ang tabuk achuk tongno sofa, o nok rok haino kwlwi thanai hai se. Nwng saichung chirikhok di, chirik di, o tola, ang tabuk tin tala building saka o do. O tolani kebo se khwnaglak. Kebo khwnaglak. Phiya ba pal chirikha hinkhai tolani borok rok uanajaknai ano. Chwng pal chirikha hinkhai saka tamo wngkha tho naigana hinwi. Chwng jodi pal jodi ekta topic no twiwi jodi fight khaikha hinkhai o Bangladeshi rokno masi ma rohornai Home Minister ni se manjak hinkhe appointment mane notification je borokno 30 din ni bisingo rohornani. Hinkhe aro to tei kebono aswk thokphul tongna nangya ani mote hinkhe. Cholo lagao home, tamo hinkhe chini thani tamo tong Home Minister ni order se tongo. Je mane kwcharo kebengnai, o kebengnai rok wngkha buji sidi, bo kebeng kha mane no bo Bangladesh no support khaio, Bangladeshi rokno bo rohorna muchung hai se. Abo haino uansukma kha. Hinkhe norok uansuk naila bai song. Uansuk di, comment khai di. Je nai tongnai, aro tabuk 104 jona nai tongo. Phiya nai simi ta tongdi, comment khai di. Comment khai di. Norokni opinion ridi. Norok je uansuk tongmani, abo norok comment ni bisingtwi sadi. Norok tamo uansuk. Abono twi busu jora twi chini Tiprasa rok, mane thansa wngwi man. Ang bo tongo obono. Obono rwkhlainani bagwi ang bo chaitogo. Chini 14 lakh Tiprasa ni bisingo omono ma uansuknai je ang kwrwi hinkhe obo wngya, obo ani bo samung, obo kaisa ani bo barja hinwi chwng joto okhor khai se abo tini chwng rwkhlai manai ariba. Hai nung khna bwle cha cha bai chwng ang kok samani ang semya. Ang aswk norokno bujokna rwngya, ang sana rwngya, jeta ang uansugwi tongmani, jeta ang uansukmani, abo ang norok bai share khai o susi. Hinkhe je chajaya ba chajaya wng tongthung ano, comment bo phai ani aro kwbangma. Ang mai khe kok sakha hinkhe baksa sao, "Nwng khai achuk achugwi kok sao. Nwng kunu khlai maya." Eisob, eisob kwbangma huk sitra bo sanai tongo. Kok kwrang dukho nangya. Abo jani uansukma mani bai jan. He da, jani uansukmani bai jan. Bo bini bokhorogo tamo uansuk ang sai maya. Bo sana muchungkha bo sathung, abo bini bepar. Ang bono joliya. Bono joliya. Phiya ang kwbangma kok kwbangma bukhukni okhorna naio do, sitra sitra ta. Ang tamo okhorya, ani Tiprasano sajak twi wngnai, bukhuk sitra. Ani Tiprasano sajak twi wngnai, plus aboni bisingo tamo ani video o emon giyani giyani borok rok tongo, ang sawi mano, ang comment rok nukhe no sawi mano, kwbangma sikito borok rok, kwbangma chakri khainai borok rok, kwbangma employee kotor kotor rok ani video o kwrwngo ang sai mano. Comment ni bisingtwino ang buji mano, o borok je comment khainai, obo sijak, rungjak, nukjak, uansukjak borokno hinwi. Hainwi jotto video o kwrwng tongnai ang norokno jottono hambai se ma rwo. Tamni bagwi hinkhe norokni time waste khaiwi je ang kok samani kaisa kuisule norok bo uansukna. Kaisa kaisa kwbangma kok samani bisingo kaisa kaisa kok no le norok bo uansukjak twi wngna. Obo le thik no. Abo le thik no. Tini uansugwi mano o borok YouTube channel khulugwi subscriber bangrina naio, views bangriwi income khaina naio. Tabuk social media ni jug, jotono o karbar mang, phiyaba ang thik wngkha twiya. Ang kha kok sana muchungo. Ang kok sanani place ang swnamna muchungo. Atwi wngwi ang YouTube channel swnamo, hai se. Tamkhe ang le busuni borok ba, busuni borok ba. Tabuk ba hinkhe 32 plus, bisini borok ya, 32 plus se. Ani uansukmani aswk bo norok suk mature ya, aswk bo norok suk giyani ya. Politics ni wngdi, tamo wngdi, abo aswk ani thani knowledge kwrwi. Phiya sana muchungo hai se, siya phano sana muchungo. Tiprasano twi hinkhe ahaino kok sai tongna muchungo hai se. Chini Tiprasano twi haino kok sai tongna muchungo. Chini Tiprasa bo tabuk agini hailiya bole, naidi, minister si khorok busu tong, MLA khorok busu tong, MDC khorok busu tong, obo kaisa party ni saya ang. Agi khe omusuk to tongma kwrwi bole. Hinkhe agi bai tabuk tulona khai naikha onek si chini Tiprasa rok bo phan wng thangkha kok sanani hai se. Montri tongo, MLA tongo, MDC tongo. Hari bohut hor bai sal wngkha chwngbo. Hinkhe chwng tabuk bo saya, tabuk bo saya, tabuk bo saya. Hinkhe o chini neta rok bason riphuru sama khanamani hai. Uklogo thangmang, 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 ei ani uklogo wall, thanga wall nangnai. Wall nangkha ta. Hinkhe wall nangkha paikha. Te thangse malaya nong ayang. Baksa bo kirio, kursi da thangno, chair, aswk kosto kha manmani, bagwi yakarnai, yakarya. Baksa bo ruling o tongtwtwi no sana muchung tongo kintu. Hai hinwi sana muchung ya ta hindi. Ruling o tongnai Tiprasa minister phano wngdi, MLA phano wngdi, neta phano wngdi, borokno bo sana muchung ya ta hindi. Borok bo sana muchung tongo hai se. Kintu saka hinkhe no borokni word nangthanai. Saka hinkhe no word nangthanai borok bo saimano. Hinkhe tan sanai ba. Sana le muchungo borok bo Tiprasa bwle Tiprasa thwi tongo. Sana muchungo. Sai maya mojburi. Borok bo si tongo hai se. Tini je bubagra Tiprasani bagwi samung tang tongo, kaham lama himwi tongo, obo borok bo saimano. Phiyaba politics mileage jodi nanani thangkha hinkhe kaham no phano nwng hamya sanamai ma kok ma sanai. Hinkhe nini uklogo je borok tongmani nwng manglak. Ma mano ba manglak. Tini oboni bisingo tei kaisa naidi. Tipra Mothani BJP o thangwi BJP ni bana romo hinwi chwng YouTube rogo nugo. Obo sab thang Tiprasa. BJP ni Tipra Motha phaio sab thang Tiprasa. CPM ni Tipra Motha phaio sab phai Tiprasa. BJP ni CPM o thango sab thang Tiprasa. O Tiprasa no circle guri laijak. Guri laijak. Oma khe tonglai sinai ko bo. Oma khe tonglai sinai. Tonglai sinai. Election gana hinkhe para para guri nai. Borokno osas rinai. Nini bagwi, oi, nini kagoj rok tongbai. Tongbai hinkhe thik khe swnam di ko. Bwskango nini bagwi ang kaisa bebosta khaijak pukur. O nok phangsa tongthokjakmani. Nogo rang kwrwi phano tok bahan baki. Chol! Tlang thang abo. Tok bahan baki. poultry bahan rok. Wak bahan mankha, wak bahan man tlangkha bo. Ulo phano riwan ta. Chariwi khaniwi khusi bini logi logi. Bini logi logi tongkha bechara. Yang bono khikrwgo wa dawi bukhuk twi karina nai tong. Tamo hwnkhe omo nang tongmo bwskango to tong le election. Omo hai khai o circle ni bisingo no omo hai choli tongo bo. Para o rega samung ni kisa leader mankha khe naisidi. Bini logi nwng bono jete mita saka hwnkhe, bo nono kuno khlaiya phano bini logi ni borok no tangnai. Karon bini logi ni o borok rok bo rang man tongo samung tangya oi. Nwng bono yak ri nai ta. Omo hai rok chini bisingo. Chini bisingo omo hai rok. Hingkai romdi kisa panchayat o kam khainani chance mankha. Aphuru khe bo borok sai sinai. Obo ani borok ya, obo bini borok. Bini mung phaijak, omo hai latrine, toilet, tei tongra si tongo. Obo ani party ni borok ya. Bo bini nokni borok phano wng tongthung, bini jaiti phano wng tongthung, bini gusti phano wng tongthung, bini bahan phano wng tongthung. Omo ani kok khanaya, obo ani party ni borok ya, tong tongthung. Bini no kebono ri man. Abo se chai tongnai. Abo se chai tongnai, omo haino bwle. Bo panchayat o achukjak hwnkhe bo kotor hinta. Bo panchayat o achukjak hwnkhe bo GRS bai thang phai hwnkhe bo kotor hinta. Bo secretary bai kok sa hwnkhe bo kotor wng thangkha hinta. Mane joto kisu bo se ma, bono se ma sungsinai hai se wng thangkha hinta. Lachima singcha ang khe lachi lachu. Chok chok panchayat o chai kam kwrwi tonglainai. O panchayat o bo tamo khaina bagwi Tiprasa bai Tiprasa walainani, Tiprasa ni manthai no Tiprasa no mwthak rinani, bwthak rinani tei kustaya. Omo suksi. Nangmani kok rok tora tong, nara nangjak norok kaisa kuisu, ang le nangjago. Ani jibono ang kuno dino ani life o ang case rok chaya kho. Pura 2 bosor court o ma laisukha 2 bosor. Abo Tiprasa bai Tiprasa bulaiwi, panchayat seklaiwi. Ang kebono buma bo kwrwi. Buma bo kwrwi. Bubagrano le support khaio ang. Bubagrano support khaio, thango phaio. Hingkai YTF ni kisa secretary ni samung bo tangkha ang. 45 norok saimano constituency. YTF ni samung rok bo tangkha kisa, hingkai kisa nojoro tongna. Case ri thana ani mung bo case rikha. 2 bosor rang thangmang, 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 khoroksano ma buya. Ma phano ma bude, ma buya. Case chakha. Paimani bisi baluyo khai se. Case paimani. Ma rong kata. Lai wana wang. Chini Tiprasa rok. Rang samni thangkha. Ani thangkha thik no. Ang khoroksa Tiprasa. Ani simi thango bini khe thangya tongkha na. Bini bo thangkha. Bono bo borokno party case wng lai kha hingke Tiprasa bai Tiprasa. Borok no thangkha, chini bo thangkha. Samni loss wngkha, joto Tiprasa no loss. Ukil sabo wansa. Judge sabo wansa. Mohori swinai sabo wansa. Form samthani painai wansa. Gari chaloknai sabo wansa. Tiffin dukan sabo wansa. Cha boro nungnai wansa. Joto bui khe lutio. O thansa wngdi hingke bo bubagrani borok. Hai. Jodi o chance o jodi rohor maya hingkai, chwng te rohor maliya hai se. Te rohor maliya. Tipraland, Greater Tipraland je sanlaimani, oboni bisingtwino start khainani hai se. Oste oste borok korai sukha maneno, Bangladeshi korai sukha maneno chwng oste oste gwnangnani chengnai. Chwng oste oste develop wngnani chengnai. Chini manthai je khaijak tongma chini thani joto phaibainai taisa. Abo se. Hinkhe bo bono chirikholai tongsa chwng Greater Tipraland sano, chwng Tipraland sano, chwng chini ha sano, bo bono chirikholaisa. O jora, hinkhe o nwng sanmani phol manani jora o. Hinkhe o jora se nwng hin kutuklai tong hinkhe, bahai khe mannai. Bahai khe mannai sana ba? Comment khai di, bahai khe mannai. Kuno dino maya hai se, kuno dino maya. Hinkhe bono bai song, Kwbangma uansuk hwnkhe kwbangma kok phaio. Kok paiya hai se. Ahaino sana muchungo, ahaino sana muchungo. Hinkhe oboni bising bising bui bai bo chetemte sajago. Tiprasani kok hinkhe ang thwini sama hai haino sai tongna muchungo hai se. Selerya, selerya, selerya. Haino sai tongna muchungo. Nini time, nini time no nwng samungo thepadi, haino magna ta khibdi. Bo samung hinkhe hinkhe nwng khoroksani bagwi phano vote chenai mano, nwng khoroksani bagwino vote hari mano. Tini Tiprasa 14 lakh Tiprasani bisingo nini bwsak bo o 14 lakh bai touch khaijak, thepajak. Nwng bo o 14 lakh goni thani, lekha thani, nwng bo khopjago. Arono chwng ma uansuknai, ang khoroksa kwrwi hinkhe o Bangladesh no rwkhlai thani, ang khoroksa o Bangladeshi rokno rohorna bagwi protest khlai thani, ang khoroksa kwrwi hinkhe aro mwchangya wngnai. Aro borok kom wngnai, omo hai uansugwi chwng ma ongkhornai hai se. Aro kintu kuno politics ni flag ta twi di. India ni flag. India ni flag chwng ma twinai. Aro kuno party no ta bathai di. Kuno politics mileage ni bagwi samung ta tang di hai se. Kuno politics mileage ni bagwi samung ta tang di. Belai dukho nango hai se. Belai dukho nango. Buini jaga rogo hwnkhe sungjago bwle. Norokni jaga bo, norokni ha Tripura. Phiyaba norok kuno power kwrwi, powerless. Kubui sao ta, powerless bwle. Ang ani video o saka, je jorao 2011 na buphuru sing khamo, o IPFT rok je hathai kotor atkimani 11 din. Aphuru ang Shillongo tongo. Chwng Shillongo Tiprasa jara tongnai. Porinai wngdi, samung tangnai wngdi, job khlai tongnai wngdi, joto thansa khai chwng rally khlai chwngbo. Chwngno khasiya rok twi free khani o. Chipin chari o. Tamni bagwi chini obostha borok sai mano. Chwng rang bo collection khaikha aphuru. Yang Tripura rohorna bagwi, 11 din tongnai rok rohorna bagwi. Jono 300, 200, je mantwi rohor laikha. Hinkhe o jora rok muitu mano ta. Omo hai khlaina ba nwng kotor program khaidi, kotor o 30 din ni bisingo khaidi. Joto support khainai hai se. Karon nwng IPFT phano wngdi, nwng BJP, mane nwng Tipra Motha phano wngdi, nwng jesa phano wngdi, nwng Tiprasani bagwi kok sakha hwnkhe Tiprasa rok siring khe tongya. Tiprasa rokni kha kaham. Bujidi, Tiprasa rok hai kha kaham duniya borok kwrwi. Nono omo hai khlainani swkang Tiprasa rok hwnkhe uansugo. 100 bar uansugo. Ang bono omo hai khlai rikhai, bini loss wngnai, bini khoti wngnai, bo nogo kwrwi borok, bo teisa omo hai bahai khe swnam mannai, pai mannai. Abo o uansukmung Tiprasa rok thani simi se tongo. Alka borok thani kwrwi. Bujidi. Chwng politics no torjak laio, Tiprasa bai Tiprasa bulaio, bokhok laio. Wah. Wah. Busu jora twi politics khaina kwrwng saimya o bokhok lainai rok. Busu jora twi Tiprasano hamjagwi Tiprasani bagwi samung tang saimya o borok rok. O bokhoknai, bunai, toknai o borok rok ta. Busu jora twi borok parano naithok khe sajok twlang man, busu jora twi borok develop khai man, sai maya abo. Busu jora twi borokni thuio politics tong. Busu jora twi politics ni bepar borok si. Sai maya hai se. Kusta kwrwi, ma hai. Ang thaising sama hai. Wak bahan 1 kg, beer thaisa, kwchak rok, mani aborok full. Amorok ma nungkhe no singkhe. Tiprasa da Tiprasa saimaliya bus bukha su swprak kha hai se. Tei kok kwrwi. Omo hai khe chwng chini kisa kheno chiri khlainai, Tipraland chwng nango, Greater Tipraland chwng nango. Otwi khe bulai tongkha hinkhe, mane ang tabuk kebono silchaya do, example samani se. Example samani se Tipra, mane IPFT rok borokno bo ang o kok saya. Tipra Motha rok borokno bo, borokni manwi swbai ang o kok saya do. Mane jodi ta swbai lai di hin samani kok se. Ta subai lai di. Ta bulai di, ta toklai di. O kok sana nai manse ang. O party khaio, o party khaio, ang o kok saya. Norok bul buji phan mano. O borok ba Mothani supporter se bwle, IPFT no hamya hin tongkha. Ang sana thangya, hamya hin sana thangya. Kintu sob somoi ang kaisa kok sao, hamya no khe ang hamya hin sanai direct kaisa. Nini sako power tongoi, nini thani phan tongoi, nwng jodi sana jaga kok saya hinkhe nono mosdeng dengnai hai se. Mosdeng dengnai. Jotto ang simiya. Abo se ang sana nai. Abo se ang sana nai, bayapsong. Chajakya phano wngmano, norok ang kok samarok uansuk naidi. Chwng Tiprasa rok boro tong. Bangalore rogo samung tangna thanglaio. Tamni Bangalore o samung tangna thangya tongnai? Tamni Shillong o samung tangna thangya tongnai? Aro hinkhe borokni bohok jesa khe phansi bachu. Lama gana thela twi birani kisa jaga songoi, 15-20 kg se birani songoi lama gana achuk tongkha khe obo 3-4 ghonta ni bisingo kwchak pai thango. Hingke bo bachi bwle. Aro bo 5-6 hajar taka income. Chini aro to tong, chini Tripura o. Dukan rilama jaga bo obo wansa Tiprasa. Wansa jaga Tiprasa thang maya. Dukan di maya, dukan nosto khaijaknai, dukan sokjaknai. Chwng bahai khe bachinai ba. Hingke je jaga income tongo, je jaga rangni mulyo tongo, o jaga no ma khaisik lai borok rok, Tiprasa rok. Abo se. Kwbangma kok tongo, dukho nango hai se. Kwbangma kok nango, kwbangma kok tongo, dukho nango. Sana muchungo. Kwbangma kok sai tongna muchungo haino. Norok tongo tabuk. Kwbangma kok sana muchungo. Hingke bisi kok le saliya ang, bayapsong. Hambai norok tabuk 48 jona nai tongo. 72. Norok ani chamani chaya phano norok kwrwngwi tongmani bagwi, hai ta, kwrwngwi tongmani bagwi. Hambai norokno kwrwngwi tongmani bagwi. Chwng jotono thansa uansuk lai phaidi. Jengmani wngwi thangkha, kwbangma wngkha. 70-75 bosor chwng kwbangma politics bai thwngkha, kwbangma politics bai thwngjakha. Aborokno bad di sidi. Thansa uansuk sidi hai se. Kha si sidi, chwngbo develop wngna muchungo na. Chini para bo, chini gram bo, chini Tripura bo phatarni borok phai samung tang phai to chwngbo abo muchungo na. Abo muchung hwnkhe chini uansukmani ek wngna nangnai hai se. Wngya khai kunu dino wngya. Nini politics no torjak wngna nangnai. Wngya khai kunu dino ya. Kunu dino ya. Kunu dino ya. Hingke bisi kok saliya, hambai, norok bai malainai khana, khana ang malainai, ang topic twi phainai kaisa video no twiwi no. Chini Tiprasa rok chaitokya hinya, chaitogwi tonglaio, DM office rogo thanglai, salai tonglaio. Aborok chwng nugo, tei chini beman, chini 19 dophani bisingono beman khai tongnai bo chwng nugo, DM. Thikno bini power bai bo poriwi phaikha, hai phano abo hai tongmung chaya. Khoroksa DM nono rukthai thangkha hinkhe, nwng jodi phone khai bo se receive khaiya hinkhe, bo hordi borok phano nwng bo bai malai kok ma sanai, tamo bahai problem, tamoni phaikha, ei sob rok. Abono ta. Hinkhe malainai norok bai, khana malai sinai. Hambai bayapsong, paithak jora kwrwngwi tongmani. Paithak jora kwrwngwi tongmani bagwi norokno hambai. Sei DM kisa tei kisa tam Kanti Singmani DM ni mung. Bo jodi Gomoti district ni magistrate, district magistrate, Gomoti district no bahai khe naithok rinani bini si chesta. Bini bisingtwi si jotto. Hinkhe o district o bo se kok saya, bo se ulta pulta, bo se naislajak, bo se hinchangjak. Hinkhe abo develop tei wngdakno wngya. Obono Tripura ni se phataro wngo rohorna nango transfer. Bono suspend to khaimaya. DM no suspend khaimaya hai se. Bono transfer ma rwnai. Transfer ma rwnai. Suspend khaina hinkhe bono direct Rashtrapati si suspend ma khlainai. Haino wngkha na bwle, ang sasung maya so. Hingkhe obono norok bai malainai khana. Hambai, hor kaham jotono. Comment se khaiya, video khe naio kwbangma jotono.